Ini namanya diapain Mbak? Ini di uap, nebulizer. Diuap. Iya. Namanya ini nebulizer. Kalau di sana ya berdampak uap gitu. Fungsinya untuk apa Mbak? Ini bisa untuk melembabkan pernafasan, kemudian mengedarkan darah untuk Ini untuk ngilangin flu, batuk, flek-flek ya. Flu ya. Untuk bayi. Dewasa juga bisa. Oh dewasa bisa Mbak. Bisa. Karena masak juga bisa. Nah, ini namanya namanya lebih longgar. Mbah, uruh. Enak. Enak kan ya? Enak. Oh dewasa sakit Mbak ya? Iya. Oh. Pas flu. Biasanya ya batuk pilek yang apa ya? Udah lama terus banyak dasarnya, yang dasarnya mungkin kadang ada yang lengket nggak bisa terakhir dibantu dengan lagi. Oh. Terus kalau banyak dasarnya jadi sesek, nafasnya kan susah. Ngomongnya bareng ira plong ya? Iya, terus dibantu dengan satu ini kan langsung masuk ke pernafasan. Nanti kalau dewasa beli sendiri alatnya ya? Halo. Alatnya ya, ininya bisa soalnya, tutupnya. Berapa menit Mbak ini Mbak? Ini harusnya obatnya. Obat. Ini. Oh. Yang dewasa juga sama nih? Apa? Yang dewasa juga ada obatnya? Obatnya juga sama seperti ini, cuma bedanya nanti di dosisnya sama. Terapi uap. Iya. Bahasa Inggrisnya apa Mbak? Nebulizer. Nebulizer. Bahasa Inggrisnya Nebulizer. Oh. Aku ora mau pengaruh melu uap. Ben seger. Enggak sakit enggak apa-apa Mbak? Harus sakit. Karena kan kalau nebu itu harus ada resep-resepnya. Kita dokter dulu karena untuk apa dosisnya obatnya beberapa ada. Kadang ada yang batuk tapi nggak perlu diuap, ada cuma diobati aja oral. Harus dokter umum saja. Dokter apa? Paru. Ya dokter umum bisa, kalau itu dokter umum. Periksa sih dokter biar diuap. Enggak steam, yang steam sauna gitu. Oh dewasa boleh Mbak ya? Aku tak periksa ya. Ada dokternya nggak Mbak? Di sini nggak ada. Aduh. Sabtu cuma sampai jam 1. Sampai jam 1. Dari pagi. Dokter umum? Iya. Dokter umum. Jadi apa Dewi. Dokter anak-anak kan aku. Aku dewasa memang boleh. Cuman
dewasa boleh apa ya? ke Bu Dewi. Boleh kan beliau ngomong. Oh, jagat mak, jagat sih kan ini. Kalau untuk bayi memang harus gini Pak ya? Enggak semua. Oh. Tergantung kondisinya. Misalnya barunya kita keparahannya berapa? Kalau parah harus gini. Iya, bisa. Soalnya kasihan apa? Banyak barunya kan bisa begini. Kalau ini kan bisa apa? Encer nanti keluarnya lewat DAP. Nah, ini kan udah mulai lembat itu DAP-nya dari enggak tetap anu tetap encer. Malah turun.